warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hamdan wa syukran wa tamjidan liman qala fi kitabil azizil hakim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صلاة وسلاما دائمين متلازمين متعاقبين على سيدنا محمد القائل: اتق الله حيثما كنت. اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال، وعلى آله وأصحابه وتابعي التابعين وعلينا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Samahatal ulama al-a'izza, para masyayikh, para kiai, wa khassu bi dzikri hadratil mukarram Kiai Haji Raden Ghiyath Romzi Al-Barkisai, sè bânnya' ta' patè onèng ka asma lanjhângnga, bânnya' onèng rayaya ghunan. Mènangka murabbil Ma'had Nurul Faqih, Darul Faqih, sekaligus mudir dari Dzikrul Ghafilin, sareng sadhâjâ para pengurus sè molja Kiai Abdullah Jahra, sè molja rèng seppo bhâdhân kaulâ, Nyai Hajah Salehah binti Kiai Haji Yusuf, sareng sadhâjâ lè'-alè', tan-tarètan, sadhâjâ para calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal. Manossa sadhâjâ panèka kecuali tello' sè sadhâjâna odi' neng alam dhunnya kantos dâpa' ka alam akhèrat panèka kènto melalui alam sè copè'. Èngghi panèka alam kandungan. Dhâri alam kandungan panèka alam copè', bâng-labângnga jhughân copè'. Kaodi'ân è alam janin panèka sangat-sangat tergantung na'lèk dâ' ka orèng laèn, otamana dâ' ka orèng seppo duwâ'. Dhâddhi mutlak na'lèk aghumantong dâ' ka rèng seppo duwâ'. Nèka ghi' neng dâlem kandungan. Selama 9 bulan, 10 hari, 10 bulân, 12 bulân, mala kadhâng bâdâ 14 bulân. Panèka kadhâng bâdâ sè 4 taon, kèng mangkèn ta' lumra. 9 bulân nèka pon kabhuru sè èkoperasi, ya. La kènto para rabu sadhâjâ, sè bhâji' panèka sè na'lèk dâ' ka rèng seppona, kalowar dâri labâng copè', sè asalla panèka kennengngan panèka jhughân copè' dâlem kandungan orèng towa binè', kalowar dâri labâng sè copè', na'-kana' panèka bhâji' panèka nangès. "Waladatka ummuka wa anta bakiya, wan nasu haulaka dhahikan masrura." Sadhâjâ bhâji' sè lahir panèka mestè nangès. Mala mon ta' nangès nèka lambâ' ènyèraghi dâun maronggi, èbesbes tako' buwi. Èngghi napa èngghi? Bhâji' nangès. "Wan nasu haulaka dhahikan masrura." Orèng laèn, eppa' embu', dhi'-majhâdhi' panèka dhahikan aghellâ' pèrak. Palèng ghun sè lakè' bâk takerjhât. Adhu, tang andi' kènè' pas kalowar kadhâ' rowa, kowa. Masya Allah. Padahal kal-mattat. Sè kalowar panèka ada pelebaran jalan. Sareng bidan, dokter, dilebarkan dulu karena takut tidak bisa keluar, dilebari sedikit. Biasa kan, ta' ghi? Bu, bener? Ketergantungan na'lik kepada orang tua dan lingkungan panèka kaodi'ân manossa ghân bilâ sampè' panèka èpakon lahir èadâna neng sè kangan, èkomatè neng sè pèttong arè panèka tasmiyah wa aqiqah. Pèttong arè panèka tasmiyah ènyamaè, wa aqiqah bân èkèkaè bân ècokor. Na'lik dâ' ka rèng towa. Ghân bilâ masana sampè' na'-kana' panèka baligh. Dhâddhi panèka tergantung dâ' ka rèng towana bân jhughân panèka dâ' ka lingkungan. Akan dicetak apa si anak ini? Apa akan ditulis A, B, C, D? Apa ditulis ba, alif, ba, ta, tha, dan seterusnya? Tergantung. Mèlana hadis, "Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi." Tadâ' ayat Qur'an bân hadis panèka sè, "Ya ayyuhas sabiyyu," adâ'. "Ya ayyuhat tiflu," adâ'. "Eh, bhâji', eh, na'-kana'," adâ'. Hadis dan ayat tidak ada. Karena kaodi'ân panèka, kehidupan abâ'na salamet atau tidak, tergantung na'lik dâ' ka rèng seppo sè duwâ' tor lingkungan sekitar. Sè asalla dâri lobâng kennengngan sè copè' kalowar dâ' ka lobâng kennengngan sè rajâ anyama alam dhunnya. Ghân masa baligh ka'dinto, para tarètan. Panèka ampon abâ'na ada tuntunan dari Al-Qur'an, ada teguran dari Al-Qur'an, "Wahai manusia." Ghân bâlik, manabi ampon iman, "Wahai orang-orang yang beriman." Jadi, khitabnya panèka langsung kepada dirinya karena sudah takliful hukmi. Artinya apa? Manabi bhâji' panèka tanggung jawab panèka kepada orang tuanya, manabi ampon abâ'na panèka bâlik sè bhâji' panèka, na'-kana' panèka ampon andi' tanggung jawab sendiri. Karena sudah kena khitab hukum. Ta' ghumantong dâ' ka orèng, ta' nalèkè dâ' ka rèng towa ampon. Ampon lepas. Panèka, na'-kana' sè ampon bâlik, ampon takliful hukmi, sudah punya tanggung jawab sendiri tentang masalah hukum. Apakah pahala atau dosa, itu yang dikerjakan, itu tergantung kepada mereka si anak itu mengerjakan. Nah, selama è alam dhunnya panèka dâri masa takliful hukmi, lè kènto take and give antara dirinya sebagai seorang manusia yang sudah baligh dengan orang tua dan lingkungan sekitar, termasuk pendidikan, sosial budaya, kemasyarakatan, ini akan mempengaruhi dalam kehidupannya. Selama yang telah tercatat dalam 4 bulan dalam kandungan orang tua, maka terros panèka sè manusia panèka mati. Dâpa' polè dâ' ka kennengngan sè copè', sè anyama alam kubur. Sè ghellâ' panèka alam janin kènto copè', bâng-labângnga copè', neng alam dhunnya panèka lèbâr, sangat luas, tanpa batas. Nah, nanti setelah masuk alam kubur panèka, para bustaja, panèka alamma copè' polè. Cuman saokoranna abâ'. Lho, neng alam kubur panèka manusia sè ampon sèdhâ panèka ka'ènto juga membutuhkan pada orang lain. Di samping kiprah kesemangatan dirinya sendiri waktu hidup, maka ka'dinto juga membutuhkan kepada orang lain. Karena al-mayyitu kal ghariq fal mughayyith yantadhiru da'watan min abin aw akhin aw sadiqin lah. Fa idza lahiqathu kana ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Mayyit panèka padâ sareng orèng karem neng tasè'. Orèng karem neng tasè', Èontalèn bherrâs saton, emmas sakintal, pas bâdâ ebban rosak, bâdâ kan gheddhâng bâng-kambângan, insyaallah panèka ta' kèra mèlè emmas sè saton. Ta' kèra mèlè emmas sè sakintal. Pagghun nyarè kan gheddhâng. Nyarè ebban rosak. Kenapa? Kebutuhannya itu sudah lain. Yantadhiru da'watan, adântè' duwâ dâri rèng towana, dâri tarètanna, dâri kancana, dâri la-bhâlâna. Manabi ampon duwâ panèka dâpa', èontalèn panèka ebban, bisa alangngoy dâpa' ka tèngghângan, kana ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Maka lebbi kasennengngè sareng orèng sè ampon karem panèka, sareng orèng sè ampon matè panèka, manabi ampon abâ' panèka salamet kalabân du'a-du'a, lebbi bhâghus, lebbi senneng ètèmbhâng bi' dhunnya bân saèssèna. Napa artèna dhunnya? Manabi abâ' panèka calaka'. Napa artèna kasoghiyân? Manabi abâ' panèka calaka'. Apakah artinya ilmu? Manabi kita panèka calaka'. Makana sanad-sanad panèka sangat penting. È dâlem Dzikrul Ghafilin panèka ampon jelas. Fatihah panèka nyambung terros. Dâri Shahibul Ijazah, dâri Mujiz, Shahibul Ijazah, min adna ilal a'la, asambung sanadèpon dâ' ka Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Keilmuannya juga panèka asambung. Asambung, sanad asambung. Loh, ka'dinto kemanfaatan dan keberkahan yang harus kita miliki. Manabi kita panèka nyambung sanad sampai kepada Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, para rabu? Karena saat akhir-akhir mangkèn ka'dinto sangat banyak sekali yang akan memisahkan kita dengan para ulama, akan memisahkan kita dengan para guru kita. Terutama dâ' ghuru-ghuru katthogghân panèka, sè malèn duwân bhâjâng, malèn wudu, malèn jhâ-ngèjhâ panèka. Mangkèn ampon bânnya' ta' karaddhu dâ' ka orèng-orèng sè ampon asakola S1, S2, S3, S tong-tong, S lilin, S leter. Apa arti ilmu? Pangkat. Manabi panèka sanad ilmu panèka ta' asambung, tadâ' artèna, tadâ' barokana, tadâ' manfaatta. Loh, mèlana ka'dinto penting kita berkumpul bersama-sama. Satu majelis yang semuanya insya Allah ma'al yakin. Panèka suci niatannya demi ridha Allah dan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan demi kita nyambung kabel kita, sinyal kita kepada para masyayikh, kepada para habaib, kepada para guru kita, nyambung kepada Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu, butuh kepada orang lain. Mari bânnè dhunnya panèka saling membutuhkan, orang yang satu dengan yang saling membutuhkan, neng kobhur orèng sè matè panèka butuh. Nah, nanti setelah itu maka akan bangkit kembali di dalam kubur masing-masing. Kita adalah saling membutuhkan antara yang satu dengan yang lain, saling membantu. Panjhennengngan ghu'-agghu', panjhennengngan, naudzubillah, ampon bâgi nyerepè ka naraka, alapor ka rayaya. Ra, dhân kaulâ ampon anggota Dzikrul Ghafilin, Ra. Ma' maso' naraka? Ayo, mangkat. Insyaallah, panèka nyamana yatasyafa'una bainahum. Saling aparèng syafaat, aparèng keberkahan, aparèng kemanfaatan antara yang satu dengan yang lain. Saling tajâ' panèka. Saling tajâ'. Raya atanya, "Ghustè, abdhina aghâdhuwi kanca lambâ', aktif neng Riyadul Jannah, aktif neng Nahdlatul Ulama, aktif neng Dzikrul Ghafilin, mangkèn ma' tadâ' neng sowarghâ, Ghustè." Èpakon sarè ka malaèkat. "Sarè, bhârengngè jârèya. Raya iyâ bhârengngè, èsarè. Ka'dissa', Ghustè, ètajâ' ka sowarghâ." Ètajâ' ka sowarghâ. Èpaongghâ ka sowarghâ. Nèka bâdâ è ca'èpon dhân ghun, nèka ca'èpon kètab, para rabu sadhâjâ. Ètajâ'. Nèka yatasyafa'una bainahum. Saling aparèng syafaat. Saling aparèng manfaat antara yang satu dengan yang lain. Nèng ka'dinto penting kita panèka yatajalasuna sulaha. Ngèrèng kita sareng aghi-lèngghi dâ' ka orèng soleh. Aghi-lèngghi long-polong sareng orèng-orèng sè soleh. Malarat mangkèn panèka orèng sè kenceng, mon ta' kèng ongghu-ongghu abâ' panèka semangat, himmatul aliyah dalam jiwa kita. Kabbhi sè apolong neng Nahdlatul Ulama, apolong neng Riyadul Jannah, apolong neng Dzikul, malarat, non malarat. Malarat. Lah, dhâri panèka ngèrèng kita panèka payakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kaulâ panjhennengngan panèka, insyaallah ma'al yakin, kèngèng ridha dâri Ghustè Allah bân syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, along-polong paghi' neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sareng para masyayikh, para habaib. Ètonton sareng Gus Mi, ètonton sareng Kiai Ahmad Siddiq, Kiai Halim Siddiq, Kiai Mahfud Siddiq, ètonton sareng Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Hasan Sufil Arifin, ètonton sareng Kiai Khalil Bangkalan. Dinah makè ghun kernèdhâ. Makè ta' nemmo katoju'an ta' napa, pokok bis noro' rombonganna para ulama. Èngghi napa èngghi? Makè ta' nemmo katoju'an ta' ponapa, pokok noro' rombonganna Kiai Khalil Bangkalan, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Tabata, Kiai Bettet, Kiai Lu'-Gulu', ta' ponapa. Kita panèka ngernèt, pokok along-polong sareng para ulama, along-polong sareng para habaib, along-polong sareng para masyayikh. Karna abdhina sadhâjâ panèka ongghu-ongghu cinta dâ' ka para shalihin, cinta dâ' ka para ulama, cinta dâ' ka para habaib, sè insyaallah yuhsyarul mar'u yaumal qiyamati ma'a man ahabba. Afwan lakum in wajadtum khata fi tartibi hadhihi khitabah. I'm sorry if I have any mistake to you all. See you next time. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.